vlog ornipparput bandti. Asiangallerput Nipiaa Rock Festival. Pissangallattaanermik stressikuunnermik mullaa maatungitsoorpun. Ai niinukkut. Tää vlog-klipsetään jossain mamuun. Näitä raakut. Nämä inuit kommiut. Bye! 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 Damn it, missin in jatsi. No sekkut misittiu vloggi ilulissanukarnat vloggian assiffaarian sanan jarsaraluta. Oi. Jo. No ui. Standard. American Standard. Citrino. Greenlandic. Bringa Asian to get bored. Can for someone. Awesome to travel, yeah. Well, then you get the show off the way down. Clean side, never. What's the tall? It's so good. Kan jag få shampoo jag vill. Ja, det är ju fett bra. Ja. Jag får bort. Aglan ni meron ako. Aglan siya motor ilulis. Ej, du ved. Du er nødt til at Mike Thompson. Ja. Asian. Das am Asien tikitaro. Tadamabo. Asian tikitariikatapu. Asien tikitaro. Asian ersinginnami. Tämä pikiaraartit sussarsu onnillui. Tadamabo. Tämä ma orsuut qassaqaa. Ilimana. Asian tikiput. Sitten tikilaarsitau. Sumun tässä loppu. Tekis hoppu. Seaman's home. After night. Seaman. Right. Sumut. Ikaw na ako sa sumaw. Yuhu! Inissa pa yun. Portorsuab. Haakkuuta kutilapäin. Kekkäiksi ini portorsuab. Ai, skepkammerpuu tässä. Lääkidään Pukuutikkullu. Täällä ikkuusimassaput nimattut nipileriffiin maaqullileriffiin videoliorfiit kanittut sumitamaani atotorsariorpuu haalimipuu
Aaen qullilersimavaat Nipiaa Festival 2019. Appisimaarfigiartorlugulu. Iya, malittariinaapput. Sitten nyt puhut. Sinä tippi. Kinaa nilerami saas. Kikka mutingorsimorpasingaarman. Tangorsimor. Ini tähän päivä luksus iluarpaat isikkiviissoorlun asiatamaan iluaq tää nerdaariarta løbprøverissuut løbprøveruuttimmaa eqqissisimaarujorpasukka takussaarput taapalu kingullersaallu tunnu appissuugul qassinorpiaanerpa aqqanerningaaniiguor baantit appittaqattaassapпут taa halantimikkayuttarunerput tauuimmaa marlu missaani ааллартиссуу асуки такуссоо писсанганар нуаннерунер аасиа паюк нуан нариарторпуут кафе 3 таамаккингуатсерпо аасиани пуудаса соорлуун имминуниоқаттаарлунгимаат қаттаа филмилиоқаттаарунартама lydprøve kammerput. I was so nervous. Det gik godt, ikke? Kasnaat luuni oqarittaramun vlog ikke gange. Nakurs. Allo American music. American. Kyllä oqarirartarput. What? What you chopping yourself? Ingilluinnerpoq lydprøveratta taavulu Inges pok. erinarsortarpuarnamik. Tu amtaan inges. Nipilerisarput. Nipilerisarpaana. Nipiaa legend. Tawa kis unnu kingillersaasuu. Kunnaangnia. Taaqaartittiasakkunnaangnia. Det er noget faktisk sådan. Nå ja, bare. Der det sådan at episode. Qumqimagaya puut. Pissanganarsiartuaq ain appeqatigalugit naya. Pissangarrateruyorpugut tamatta. Ha? Okay, nok godt det du i stedet at Ja. Ja. Dus zien we zo'n toppe backstage zo. Als je niet appisimaarfigiartorlugulu leer maar in nooit dus als het nou.
Pikkuniarsuarpo kissassuoriortaarumuuna siimtan kissassuoriortartorpungana appisimaarfigiartorlugulu intin cirka intin kaangiappat qapissugu issanaarnaqarsuarpo siimangasuarpunikuungan siisuarpo kissanaarsuarpo siam kanamaarsuarpo Aku kata lima sanada waktu sudah ibarat ada damanira banget dabulo waktu ada seputar appisimaarfigiartorlugulu vakarsimapпут nuannersuarpo aama kinappassut lydprøveqammorput Pukuutikkullu lydprøveqatigilarpakka Pukuutikkullu ilakka aallarput qumeeqqaarkisimiillani tamaaniillani nuannissaqarkisani pissagalaq nipigissuarput Pukuutikkupajuit sakkortorsuarput pissangalaq kaasilapayuk massak aqqaninngorpoq unnukkut tas Pukuutikkoriarniarlung kiitrissik tusarnaalaarusukkakkak faanniunikuam ukiorpassuit taalu qaamangikkaani lum laivernikuunerluat laivertariaqarak takorusukkakkit pikkugersuarak maattaan biomassuseqarue nerippungappissagaat kisanaluorput stamaamanan taan tilfraateenugu taan ilaanikuusoq biomassuseqaruit pikkugersuarnikugakku oh shit nipiga nerippunga yussangitsoq qatitilaarpunga sineqqilaarama tao kissassertaarissuuk ajarnaviaqunangilaqnernersuа taasiinaasussaama ullum pikkunaqqarpukuuttakkorsuut ingasang lydprøveqatigikkit pikkunarsuar pissangaaqara appeqatiginissaa ajungitsum ingerlavu taa tas pissanganassuoqaqinissaq taava kiserliornelaaruarpo paantseqatikka ааllaqqasut sian eqqissisimaariuinnerpunga sinilaarlungalu filmillattaarlungalu maama qautaamaaqiinassuung sineqattaayusallungal filmeqattaarlunga sianni nipiaapayuk torrit pikkunarsuarpo aasiaapayuk silagiinaavippo tupinno nuanno appasinoqalartukasiuo аггатааватигултас аппиккаттассани инуитигуартерулоорлутик писсиссаарсуатаарлут пиккусуссуаарлутик инуи нуаннареррассуарпаа апписимаармарпут лимаккут сорл иноқарулоорнортаам пиккусоққатеқаа инуит апписимаартакуаам торрарраннэрми Pukuutikkulluakka pingailorput tauqqaqimaarpum alanarsuuqarfum pinayussaanila pissangarrapput piaqavisi piaqaqaluummipput
Nipiaa Rock Festival nuan pikkunaqingassak ipastikippunga ta sikkortunaalаарsungarunarak Nipiaa tikikkama nerisassan pisiniaarlunga siniffiminnerlunga neriinnartarlung siniffimi fjernsyn Netflix ikiinarlugu qasorsuarama sinilillattaa filmillattaa eqqissisimaarior attainungoqqilerunerpu kisianni Nipiaa pikkunaaqingassaik kaapikkat nuanaam tusarnaartaam malugisinnaarpikkusussuartut Pukuutikkullaamma Pukuutikkunilaagam kaapikkunar ingasissuor Pukuutikkun Nipiaa Rock Festivalum sylistämässä qoyanarussuor pikkunaqaas pikkusoqaunuannisaqaagut Peter Kleman illaam qoyanarussuor ilatillu tamaas qoyanar tikisikkusussimaatigut nerippu siunissam tikeqqissinnaassallut taamnuannertigisu taavaru uwa tastamaakillikkallarpoq bloggeruna nämä sjok tämä on hengikis